נחמו עמי יאמר אלקיכם דברו אל לב ירושלים, דער רבונו של עולם בעט זיך מען זאל רעדן צום הארץ פון אידישע קינדער, ער איז ירושלים, יעדע אידישע קינד איז א, יעדע אידישע נשמה איז א ניצוץ פון די שכינה, ציון וירושלים וואס האבן געקלאגט א גאנץ תשעה באב ווי אלע קינות ציון וירושלים, דאס אוודאי מיינט עס די שכ מקום הירושלים, די שטח פון ירושלים, די שטח פון הר ציון, די שטח, אבער ס'איז ספרים קודש וואס זענען מסביר דאס איז א דאס איז א א ווייל ארץ ישראל איז אויך מלכות א חלק איז עס איז די שכינה אבער בעצם מיינט עס אידישע נשמות אונז זעמיר בני ירושלים מיר זענען די בנות ירושלים בני ירושלים. בחירי, ס'איז אלעס אונז אידישע קינדער, אונז זענען שטאמען פון ירושלים, אונז זעמער, אונז זעמער, אונז זעמער די, אונז זעמער די בנות ירושלים, אונז זעמער די קינדערלעך פון די שכינה הקדושה. דער רבונו של עולם, עס קומט שבת נחמו, ס'הייבט זיך אן די ערשטע פערציג, די ערשטע 39 פרקים אין ישעיה איז מוסר פון חזון ישעיהו, ישעיה הנביא זאגט שניידערדיגע מוסר, דער רבונו של עולם זאגט, עס איז געזינדיגט, כ'וועל קנאקן, כ'וועל שניידן שטיקער, דאס איז די ערשטע 39 פרקים, קאפיטל מ' הייבט זיך אן א נייע, ביז סוף ישעיה הנביא, הייבט זיך אן נחמו נחמו עמי יאמר אלקיכם, דער אייבערשטער וויל אונז טרייסטן, און דער אייבערשטער בעט זיך ברחמים דברו אל לב ירושלים, מען זאל רעדן, מען זאל רעדן צו די צו די אידישע הערצער, אבער איך קוק אביסל אין די מפרשים אויף אויף תנך, וואס צו וועם רעדט דער אייבערשטער נחמו נחמו, איז די מפרשים מען קען זאגן דער אייבערשטער זאגט פאר די נביאים, אייבערשטער זאגט פאר די נביאים מען זאל טרייסטן כלל ישראל, אבער מפרשים זאגן, איך האב געקוקט אין אבן עזרא, מהר"י קרא, איך האב נישט געזען מלבי"ם האב איך נישט געהאט צו די האנט, געווענליך מלבי"ם גייט ער קריכט אריין אין יעדע ווארט שניידט ער אריין, שניידט אויף יעדע ווארט פונקטליך וואס ס'מיינט, אבער אבער איך האב געזען די אבן עזרא, איך האב נישט געהאט קיין מלבי"ם תנך, היינט דרוקן זיי שוין מיט מלבי"ם, די אמאליגע תנך האב איך געהאט צו די האנט פארן רעדן, ברענגען זיי נישט מהר"י קרא די אבן עזרא, דברי אל לב ירושלים קען מען זאגן ניין, די נביא זאגט, ווער זאגט דברי? דער אייבערשטער זאגט די נביאים זאלן רעדן צו אידן? ניין. דער אייבערשטער זאגט פאר די נביא, ישעיה הנביא זאגט, ישעיה הנביא זאגט אין נאמען פונעם אייבערשטן, נחמו נחמו עמי, מען זאל טרייסטן אידן, דברי אל לב ירושלים, ווער, ווער זאל טרייסטן, ווער זאל רעדן? זאגט ער, עס מיינט א יעדער וואס האט א כח צו רעדן, יעדער וואס קען זאגן א גוט ווארט, די משפיע, איך בין נישט ווער משפיע, אבער יעדער איד, דער ביישפיל, דער נביא ישעיה הנביא זאגט אין נאמען פונעם אייבערשטן, ווען אידן וועלן זיין אין גלות, צוקנאקט און צוקאלישט און צובראכן, און יעדער מיט זיינע מעשה אויף זיין פעקל, דער אייבערשטער בעט זיך, טרייסט אידישע קינדער, דברי אל לב ירושלים, זאל רעדן צו די אידישע הערצער, מען זאל מחזק זיין אידישע הערצער, דער רבונו של עולם איז דא מיט אונז, כי מלא עוון, ס'גייט קומען גוטע צייטן, ס'גייט קומען גוטע צייטן, עפעס א אינגערמאן פון טאהש, ער וואוינט אין מאנטריאל, און ער איז דא יעצט זומער אפאר וואכן, און מיין שכנות האט אים געוויזן א קארטל, איך האב עס נאך קיינמאל נישט געזען, איך ווייס נישט אין טאהש טיילט מען עס א קארטל, ס'איז א ס'איז א לשון וואס מ'האט געטראפן אין ר' מיילעך טאהש'ס גמרא, דאס הייסט נישט די היינטיגע טאהשער רבי הייסט ר' מיילעך נאך זיין עלטער זיידן, טאהשער רבי זכרונו לברכה איז אוועק חודש אב איז די יארצייט, יעצט חודש אב איז קומען די יארצייטן, דער אייבערשטער האט מסדר געווען אזוי אז רוב גדולי ישראל וואס האבן צוריקגעשטעלט אידישקייט נאכן קריג איז א יארצייט איז חודש אב, און ביים בעלזער רב היינט איז בעלזער רב איז כ"א אב, דער רבי איז נאך כ"ו אב, טאהשער רבי כ"ז, סקולענער רבי כ"ט, און ספינקער רבי, ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט איז. איז די טאהשער רבי נאך די טאהשער רבי נאך איז נתגלה געווארן ביי זיין זיידן ר' מיילעך טאהשער האט געהייסן נאך זיין עלטער זיידן ר' משולם פייש שרף איז נתגלה געווארן ביי זיין טאטענס טאטע וואס ר' מיילעך טאהשער וואס איז אומגעקומען ביים קריג מיט פארברענט אין אוישוויץ און איז האבן זיי אזא קארטל געדענק געטראפן די גמרא פון ר' מיילעך טאהשער האט זיך אריינגעשריבן אזא לשון אזא חיזוק לשון קודם אויף א קורצע אני מאמין, אני מאמין בשלימות דער רבונו של עולם איז נעמט קעיר פון אלעם און האט מיך אינזין, עפעס א קורצע תמצית פון אני מאמין, נאכדעם די אנדערע זייט האט מען געטראפן אריינגעשריבן אין זיין גמרא, זארג נישט, נישט געזארגט, אלעס וועט זיין גוט, אלעס וועט זיך settle ען, אלעס וועט זיין גוט, דער רבונו של עולם וועט קעיר נעמען, אלעס וועט זיין בסדר, דו טו נאר וואס דו קענסט און זיי שטארק מיט אמונה, עפעס אזא לשון, כ'ווייס נישט צו ער האט געשריבן פאר זיך צו חזר'ן, אזוי איז משמע. מ'קען אפשר זאגן ער האט געוואלט שרייבן פאר א איד, נישט געוואלט אויסרעדן האט ער עס געשריבן פאר א איד, אבער וואלט ער עס נישט אריינגעשריבן אין זיין גמרא, ווען ס'איז דארט אין די גמרא איז משמע אז ער האט זיך אליינס געוואלט מחזק זיין, זיך אליינס געוואלט מחזק זיין, פארוואס? ווייל די גרעסטע צדיקים דארפן חיזוק, דאס איז א סוד וואס קיינער ווייסט נישט, מענטשן מיינען צדיקים, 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 וואס צדיקים? צדיקים האבן זיך געפלאגט און די תורה האט נישט געשוינט קיין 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 נישט געשוינט די כבוד פון אלע צדיקים און די תורה שטייט אין פסוקים וואס צדיקים האבן זיך יוסף הצדיק מיט זיין נסיון כאטשיג אונז זעמיר נישט משיג זייער קדושה שלפי מדרגתם אבער לפי מדרגתם האבן זיי זיך געדארפט שלאגן די תורה הייבט אן אדם הראשון האט זיך געדארפט האט זיך מתגבר געווען אויף וואס דארף מען מער פון דעם אדם הראשון האט געגעבן איין מצוה און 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 האט געגעסן עץ הדעת און האט אראפגעבראכט א ירידה פאר אלע דורות און. איז חזל זאגן אז אלוהי דוד ראה לא עשו מעשה להורות תשובה, אלוהי ישראל לא עשו מעשה ביים עגל להורות תשובה. דער רבונו של עולם פארציילט דירעקט, דער אייבערשטער האט מסדר געווען זיי זאלן דורכפאלן זאכן לפי מדרגתם, צו ווייזן אז א מענטש קען תשובה טון, קוק אן די גרעסטע מענטשן גדולי עולם האבן האבן געדארפט תשובה טון, איז איז אוודאי איז נישט לפי השגת עיני, זיי האבן נישט געמיינט חלילה וחס זענען געווען נידריגע מענטשן חס ושלום, אבער אבער אונז דארף מיר ארויסנעמען פון דעם דעם ריכטיגן חיזוק. איי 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 הוי, ואשי כולי.